Góða kvöldið, já, ég er að fara að byrja með bloggið mitt, nei, ég hef marga sögur að segja. Verið velkomin og þinn nýju, verið velkomin, og við ætlum að ræða, hvað er þú að ræða? Já, auðvitað, ég ætla að ræða þessa viku með ykkur. Vikan með Ara. 2 hours later. Hæ, jæja, við skulum halda okkur við efnið. Og já, þessi vika, hún er búin að vera drama. Og ætla að vera með teppi og kósi og tala við ykkur. Ég ætla að vera svo mikið opin bók að halva væri nóg. Ég er búin að vera edru og núna á föstudaginn er ég búin að ná 3 mánuðum án áfengis. Thank God. En þetta er búin að vera alveg rosalega létt. Fyrir en núna bara í vikunni. Ég byrja að fara, ok. Það byrja að sorga ferlið. Og það byrja að ég bara að gráta og gráta og gráta og gráta og gráta og ég var bara alveg búin að missa. Ég veit að þetta er hérna hann Presley og hann er að stappa. Af því að hann er að skamma mig eða vill fá athygli. Ég veit að ég tala við þú eftir, en ég er að tala við ykkur núna. Hættu Presley, hann svo frekur. Það vil ég allir eiga mig. Ég er bara, what the fuck, alveg bara, ég get ekki farið í bæinn, þá þarf ég alltaf að gefa út skýrslu. Hvað er þessu? Það er kannski getur mín. Maður bara, what the fuck, byrju, ég á ekkert líf. Og ég bara, hann er svo frekur, hættu, hann þolir ekki ljósið. En, já, ég hef marga sögur að segja og við ætlum að halda okkur við það. Út af því að þetta verður svolítið drama king. Ég er að lesa þessa bók og koma með litlu hvíta bókin, það er 12 skrefin og oh my god, fara að fyrirgefa, ég er búin að fyrirgefa öllum en ekki öllum. Ég er búinn að fyrirgefa öllum og sumt er ekki hægt að fyrirgefa og þá tala ég við minn æðri mátt og ég finn svo mikið fyrir miklu styrk, búinn að bjóða svo mörgum englumgaðinn og ég finn alveg bara umgengnina og ég heyri bara líka bara í eldhúsinu bara og svona allt bara svona bara sko bara þú veist, ég bara finn bara alveg bara massan, bara þú veist þyngdamassan, þú veist maður var að læra starffræði í gamla daga og ég fattaði ekkert hvað var verið að reikna massa og allt þetta sko, en ég bara finn það bara, þú veist, eins og svo ég mér geta bara að loka svona, en ég bara næ bara svona því að ég er bara áran hjá mér og vendar hringurinn hérna í kringum mig og ég er ekki að djóka, hann er svo og ég bara fæ alveg gæsa húð alveg bara hérna sko. Af því að það eru allir hérna, mamma og pabbi og frændi minn sem hérna dó 1 ári eftir að mamma dó og
ég hef aldrei talað um við ykkur, þannig að þið vitum um þetta núna. Og hérna, veit að hann Krissi, vinni minn, hann hérna hjá mér. Og sem fekk hjartastopp fyrir... Ég er nefnilega, sko... Ég var rosalega mikil sérfræðingur í því að blokkara alla hluti. Og eftir að ég hætti að, hérna, að drekka, þá er eins og heilafrumurnar bara, séu bara að springa, bara opnast og dú-dú-dú-dú-dú-dú-dú. Og ég fæ alveg bara, sko, alveg þessa minningu, þessa, allt svona slæmt. Alveg bara, ég er búinn að vera svona bara, þú veist, bara ekki bara höndlað bara lífið og búinn að vera alveg bara, oh my god, hvað er að gera svo, og búinn að vera titrandi og búinn að sofa þreytan, síþreytan alveg rosalega mikil og hérna ég er búinn að vera svo ógeðslega, sko, svona viðkvæmur og ætlaði að taka bara allt ferlið upp alveg hvernig er að vera edrú og leif ykkur að fylgjast með og bara ég bara lá í rúminu bara og grét og ég bara gat ekki tekið hérna kamerun upp og bara þú veist ég bara var ginn sinni bara þú veist ég var bara að missa vitið og misti vitið og ég rakaði að mér hárið sem ég er bara mjög fegin. En ég bara, já, ég svona, þessi vika er búin að vera mjög góð og erfið og fekk hann Presley sem er alltaf, nú, hann hefur aldrei gert þetta af því að það er einhver hérna inni. Hann gerir þetta bara til að, þetta er sko vörn sem kanínur gera, by the way, þetta er kanína og kanína stappar alltaf niður sko til að láta kanínurnar vita að sé hætta og þær sem eru undir sem er búin að bora sig holur og eru undir og þá er hann að venda þá sem eru í hérna holunum sko og láta vita að það sé hætta. En þetta er engin hægt að það er bara æðri máttur er hérna og það er bara ég og myndavélin og þið. Já, ég bara dett út úr og bara fór á fund núna á laugardaginn og hann var bara mjög góður. Og ætlaði að fara að fund á sunnudaginn en ég bara var svo þreyttur, andlega þreyttur að ég gat ekki mætt. Ég veit að ég á mætan á hverjum einasta degi og svo núna ég kom með sponsor og ég hérna sem er í Reykjavík en þannig að núna þarf ég bara að mæta bara áfundi í Keflavík bara drrrt og svo einu sinni viku á stíla ég er ekki búin að tala um þetta einu sinni við hann þú veist ég bara tala við ykkur og þetta er bara mín hjálparleið út af því að ég á bara ykkur að og þannig að ég er núna bara að svona að progressa bara svona að forrita sjálfa mig sko og skipuleggja mig hvernig ég ætla að gera þetta. Ég ætla að fara að fundi hérna í Keflavík og svo hérna í Reykjavík og svo framvegis. Og svo hérna ætla ég bara að halda áfram að vera edró og drekka hérna nógu mikið vatn og hollustu og svo ætla ég að reyna að fara að hreyfa mig út af því að ég er svona aðlagast svona í bakinu þannig að dramakingið King getur hægt að væla þannig að þetta er svona hægt og rólega að sígast inn og sérstaklega
það er líka erfitt þegar maður þarf að hérna láta vini frá sér en svo leys ég bara málið og það var bara þannig að hérna að maður getur náttúrulega ekki verið í kringum fíkla þannig að maður þarf að vera bara þú veist, maður þarf að vinna í sjálfum sér þannig að ég get ekki verið meðurkur þarna og eða andlegt þú veist bara já, ég segi ekki meir og það bara sko mér líður bara eins og ég sé núna free spirit ég ekki núna ég búin að tala og gera það sem ég þurfti að gera ég bara þurfti að láta fólk í burtu frá mér og bara ég þarf að vinna í mér og ég þarf minn tíma til að vinna í mér því að ég bara ég höndla ekki að einhver sé að hérna bara að hérna skipa að segja mig fyrir hlutum að því að ég einn er að þessu ég ekki gera þetta fyrir aðra þannig að ég bara ok bara þú veist bara spóld baka og dýlindum því og hugsum áfram og í núinu og það er það sem ég að gera og ég búin að brjóta margar brýr og búin að stappa á þeim og hérna en ég verð að segja að þetta minn tími sem að koma það ég finn alveg bara að hjarta það bara það er orðið svo mikið léttara hjá mér það svona fara að létta í kringum mig ég svona búin að hvíla mig rosalega og bara það svona komið svona léttir og það svona mér líður bara betur andlega og líkamlega og ég farin að hitta svona rétta fólkið mitt sem ég var búin að gleyma og sem ég á alltaf að og það málið sem skipti máli að vera í réttum hóp og hérna eða hóp bara á réttum stað í lífinu og ég ætla ekki að fara að láta neitt eða eitthvað svona vera að spila með mig eða vera að láta senda mér ljót skilaboð eða eitthvað svona ég bara stroka það alveg út og ég fyrirgefi það alveg ég alveg umbyrðalind bara þú veist þetta bara svona ég þarf bara minn tíma og minn tími komin Trump með byssunar alveg bara nei, ekkert svo leis já ég að fara í þessi 12 spor og í sporin og ég hef aldrei gert sporin þannig að hérna við viðkennum vanmátt okkar gagnvart áfengi og að við gætum ekki lengur stjórna eigilífi það svona alveg rétt sko þetta er mjög gott sko þetta mjög flott sko og við bætum fyrir brot okkar millilegalaust svo framalega sem það særði engan ég þarf nú ekki að bæta neitt, ég búin að segja alveg fyrirgefðu
Hvað þið segja þetta oft? Oh my god. Og líka þetta COVID. Við erum fara á alla þess að fundi á hverjum einasta degi og við erum að spritta og hérna og bara með undirliggjandi sjúkdóma og maður svona, já, góðan daginn, dudududu. Maður svona, alveg bara, oh my god, hvernig þetta? Þú veist, maður svona, þetta eru skrýtnir tímar sem við erum að díla við og ég er á skrýtnum tíma akkurat núna að nei, ég er að þetta er eiginlega bara bull ég er að góðum tíma og núna nýti ég tíman að vera svolítið create og skapa og allt þetta búin að vera kannski einum of mikið í AliExpress að panta podcast á þeim og er alltaf að fá sama postsendingamanninn þannig að ég er orðin þekktur svolítið hérna er að fá sendingar hérna líka við á hverjum einasta degi þannig að það er mjög gott að ég sé hérna heima og mjög gott að senda SMS og ég bara, oh my god, alveg bara út í hvaða steypu, hvað var ég að panta? Þú veist, Jesus Christurinn, alveg sko, en já, það er svona skrýtnir tímar, maður er svona, þú veist, alltaf sé örugt, en ég held að sé alveg örugt en maður er með grímu og spritar og allt þetta og og ég ætla að mæta á þess að fundi og ég ætla bara, já, ég bara ætla að kýla á þetta allt saman. Ég ætla bara vera bara ógæslega duglegur og vera svolítið svona bara opin og bara mjög hreinskilin með allt sko að, þú veist, ég er svona, þú veist, Það er svona meira svona kvíði sko sem maður er kannski að díla við sko þessa dagana sko. Það er svona einhver ótti, einhver svona eitthvað svona sem ég hef ekki fundið fyrir mjög lengi. Og hérna og svona líka bara svona erfitt að kveðja svona nei það jú, kannski er erfitt að kveðja drykkjuna og það er sko líka bara að kveðja hérna Winston og hérna ég er að pæli að taka hérna munntóbak ekki munntóbak það heldur þetta Fox eitthvað þetta svo og ég glemdi þegar maður er að fundum þá maður alltaf að láta á silent og núna er akkurat einn að tripla mig og það er akkur það sem ég vill ekki af því að ég vill fá frið ég vill fá að vera einn ég vill fá að hugsa málin ég þarf að vera einn ég bara ég höndla ekki bara áreiti ég bara höndla ekki ég bara þarf bara því meir ég er ógstalegilegur við alla ég bara verð að fá að vera einn að bara það er ekkert svona eitthvað illt eða eitthvað af hverju ég er hættur að tala við fólk og allt þetta sko að bara maður verður bara að gera þetta út af því að ég þarf að vinna í sjálfum mér
og það er engin annar sem gerir það en það er engin sem segir mér að ég þurfi að vinna í sjálfu mér og ég bara heyrðu góðu besti líkt ég ein barm og bara hendur hann út sko þá var ég svolítið reyður þá var ég fækkið mig en hann veit líka hérna sko að en ef hann er að horfa á þetta að ég fyrirgefi honum en hérna ég er ekkert hérna reyður en málið það að maður þarf að vera bara líka bara svona bara málefnalegur í þessu ekkert að vera fela skömmin að eitthvað svona ég er ekki með enn skömm eða neitt það er bara málið það að mæta á þess að fundi með hérna þegar að þessi tímar eru og allt það þú veist maður veit ekkert hvaðan þú veist fólki kemur og fólki er misjaft og bara já ég bara ætla að bara að kýla á þetta og bara verð bara þá bara með grímu eða eitthvað þú veist ég meina whatever en ég ætla ekki að fara að gera þetta eitthvað að drama sko þannig að ég ætla bara að vera og er bara búinn að vera stúsast í þessu þessa dagana og þessa viku og bara svona aðeins að lesa mig til ég er búinn að vera að horfa sígrett og hlusta biblíuna já, biblíuna ég er búinn að hlusta hana og allir, ég veit að ég fæ alveg komment byrja, þú trúir ekki á Guð og bla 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 en það er mjög holt að trúa á eitthvað og ég finn bara allt henni núna kemur bara gæsa hóð þú veist, það er æðri máttur hérna hjá mér bara, þú veist, það er bara staðreynd ég hérna Ég var svona bjórdrykkjumaður og horfði mikið á sjónvarp eða þú veist, ég horfði aldrei á sjónvarp en þegar fólk kom og þá bara horfði maður sjónvarp og fekk sér bjór og var bara alveg bara framleitt bara í mann bjór bara líka við og hérna ég hérna ákvað það bara í fyrra að hætta að drekka bjór sko bara út af því að ég var farin að fitna svo mikið og hann bara er bara svo rosalega fitandi sko og bara ég meina að það sé eitthvað bara dóp í sem bjór sko og ég hérna bara vildi bara hugsa um heilsuna, ég er búin að vera veikur í 3 ár og ég hugsa aldrei bjórinn það var aldrei bjórnum að kenna það var alltaf eitthvað annað þannig að ég var lagður inn á spítala og allt þetta og bara með kvalir og bara þú veist þá er bara lifrin og brisið þú náttúrulega getur genið úr þessu þannig að ég bara hugsa bara það kom einhver og bara ok, núna er ég hættur og eftir það hef ég verið hættur það bara kom eitthvað bara ég fekk sting í hjartað og bara ég fann bara einhvern veginn bara sko þú veist og ég bara ég er hættur ég ætla að lifa ég var að drepa mig á þessu ég held að ég hefði dáið á þessu ári vinur minn fór mjög hvað, ætla hann að ekki verið 40 eins
og þú veist en það var hjartastopp og ég ætla ekki að lenda í neginu svoleiðis og ég búin að missa allt og marga vini bara út af einhverju svona bulli og kannski einhverju öðru og sem betur fyrir er ég alltaf með hérna hérna YouTube-in alltaf 18 plus þannig að ég ekki að hérna tala þannig að hérna að skildfólk mitt reyndar á ég ekkert skildfólk nema bara mín sískinni og þeirra börn og af því að ég bara sagði sannleikan og búið og stundum með sannleikurinn of sár til að brjóta að splundrast og þannig að enginn talar við okkur bara því að ég sagði sannleikur. Sannleikurinn er stundum mjög erfiður fyrir fólk og DNA og eins og þegar mamma dó hópaðust allir mætti í jarðaföruna og svo eftir að jarðaförum var hérna var búin fóru allir 2009 og hérna ég hef ekki heyrt í einum einasta að bara út af því að ég sagði sannleikann það er nefnilega maður hérna sannleikurinn er of sterkur og sannleikurinn er of erfur fyrir fólk til að skilja og þetta er allt mér að kenna þannig að ég rauninni er búin að vera svona að rugla í haustum á mér alveg sko bara þú veist en ég ætla nú ekki alveg að fara í eitthvað svona á þessu hana, samtali en ég bara er ógsta stoltur að allan að sjálfu mér og ég stend alltaf upp og ég stend alltaf með sjálfu mér. Mér er alveg sama hvað aðrir eru að hugsa. Mér er alveg sama bara alveg I don't give a you know. Þannig að ég er bara ógeðslega hress, kátur og hamingjusamur og það er gott að gráta og ég fann bara, það létt, það var bara mikið léttir. Oh my god, það var mikið léttir og bara fyrir ykkur hinn sem eru að hætta að drekka eða hætta í ykkur öðru að þetta náttúrulega svona það maður þarf að opna sig en kannski ekki svona opinberlega eins og ég geri. Ég vil vera bara opin bók, ég hef alltaf verið opin bók, ég er saga, ég er svona sögu maður, ég hef alltaf litið svona á mig sem sögumann og ég hef alltaf litið á mig eitthvað svona, ég hef alltaf verið með kameru og sagt mína sögu og áfyllt af sögum bara í kassa sem er bara í VHS og 8mm svona spólum og sem var náttúrulega mjög gott að fá að vita frá ykkur sem hérna vitið hvar hægt er að kaupa svona það sem ég get stungið segulbandi svona 8mm og stungið og hlaðað inn í tölvuna út af því að það er svo mikið á gögnum, dýrmætu gögnum sem ég þarf að fá. Það er þegar mamma var lifandi og pappi og allt svona og ég
er alveg bara, þú veist, svona, þú veist, svona, mér langar að, þú veist, fá öll gögnin inn og bara, og klippa þetta allt til, sko. Já, ég, hérna, fekk mér svo kanínu og búin að vera með hana alveg ættleitana. Hún er, hann er hérna að vera 2 ára núna í nóvember og búin að taka nú sambandi, bólusetan og hérna örmerkjan og já, bólusetan og allt þetta og lit klippanaglur og dekur og svo er ég að fá aðra kaninu, hann má ekki vera einn. Hún á að heita Marilyn Monroe, þannig að hún, ég kalla hann alltaf fyrir Monroe. Þannig að hún fer í geldingu líka, af því að það er fullt af hérna, kanjunum til og ég nenni ekki að standi því að vera með einhverja unga og allt eitthvað bara þú veist. Þannig að ég vil bara hafa þetta clean, bara alveg bara, bara ég mæli með því að þið eru að fá okkur dýr, kanínur sérstaklega, að taka þau úr sambandi. Líka mikið þrifalegra og allt þetta og það er að kenna þessu eins og hundi. Ég er bara búin að vera liggja líka yfir hérna kanínu, þú veist hvernig þá á að þjálfa þetta af og bla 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 bla. Mér finnst þess að þetta, hérna, ég ætla vona að þetta vídeo eigi eftir að geta skilað sínu og hjálpað einhverjum öðrum því að mér finnst ég skulda einhver þessi skil, hana, þennan sannleika að ég bara drakk og mikið. Ég er svo mikil nautnarsekkur, sjálfsælskur, biats og já, en ég er komin á jörðina, þannig að ég ætla vona bara að ég geti hjálpað öðrum með því með þessum vídeoi að bara vera opið bók og kemur annað vídeo og ég var mjög duglegur að gera vídeo því að við erum öll í COVID og við stöndum saman og bara, já, ég ætl bara segja bara, mér þykir rosalega vænt um ykkur og það er mikill kærleikur hérna inni allana og ég ætla vona að bara að við stöndum saman og bara að fólk virði hvort annað og brosi kannski annað, að skil alveg að getur ekki brosað með hérna grímuna, en allan að sína samstöðu. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra, en endilega subscribe og deilið myndbandinu og ítti á bjölluna ef þið viljið fá að vita hvenær næsta vídeo kemur. Þá bara getið vita bara strax alveg bara, hey, nýtt vídeo komið. Og því ég ætti að vera mjög duglegur að posta núna á YouTube. Því ég elski ykkur.